Снимаешь? Взрослая жизнь Вероники Ваулиной. Всё. Туннэ, гажано эшъёс, мон нырысетӥзэ кутскисько видеоблогме, кытын мон верало аслэсьтым вакчияк улонэ сярысь, кызьы мон ортчытӥсько нуналме. Вот. Одӥгез нуналмы тазьы ортчиз мынам. Мон ветлӥ сюжет гожтыны, со вал Парад Победы, со ортчиз, сыӵе репетиция, шуом, вакчияк, кытын туж трос чебер воргоронъёс формаосын но, локшено отын ОМОНъёс, ДПСникъёс но, полицейскийёс но, студентъёс но, кызьы шонер вамышъяны дышетскизы. Вот, отын мыным кулэ шедьтыны удмурт кылын вераськись адями. Кызьы мон сое шедьтом, конечно, нырысетӥез, со утчаськод, кызьы удмурт адямиез шедьтыны, со кельыт, напшуш, горд, шуом, йырсиё. Конечно, со вариант сыӵе ини, тросэз уг верасько удмурт кылын бере, лыктӥськод рыжо адями доры, со шуэ: мон уг вераськиськы. Та мукетыз вариант учки мон, ну, студентъёс доры, студентъёс доры лыктӥ, со, мон шуисько, Институт гражданской защиты, отын явно удмуртъёс думаю вань, озьы ик вань, лыктӥ, сётӥз мыным пияш удмурт интервью, одӥг интервьюын уг тырмы, озьы бере мон мынӥ ачиз генерал доры. Генерал, конечно, командующему парада. Да, кин командовать каре парадэн, сыӵе воргорон, туж серьёзный адями, мон вакчи юбкаен, конечно, ещё лыктӥ. Мон шуисько, пожалуйста, юрттӥське вал. Мыным кулэ удмурт кылын интервью шедьтыны. Тани тӥ объявляйте микрофон пыр, кызьы, ну, шагать, соослэн кызьы руки, ура, ура, отын командовать каре. И собере мон, со шуэ: девушка, конечно, так по микрофону будет неэтично, поэтому я вам обязательно помогу, но другим способом. Со ӧтиз вань главнокомандующийёсты, вань со 20 пала отряд, отын туж трос отрядъёс, со отрядъёсын ещё сомында ик адями туж трос, 800 адями вал отын, 800 адями пӧлысь кызьы удмуртъёс шедьтоды, котькудӥз доры лыктыса, мон жади, ӝынэз доры, ӝынэз лэсьтыны ортчи, соин ик со ӧтиз главной адямиосты, кивалтӥсьёсты, шуиз: вот журналистке надо помочь, обязательно. Кто у вас говорит на удмуртском? И, конечно, со адямилэсь ваньзы кылзӥсько, и со вань воргоронъёс: мынам верасько, мынам, мон доры чай, мон доры чай, мынам удмурт пияше вань, мынам вань. И мон 10-а мар-а шедьтӥ вераськисьёсты ваньзэ гожтыса, и будто со шуизы: ну, в следующий раз на параде Победы лыктод но, мынэсьтым басьтэ-я интервью, таяз, шуизы соос. Одно ик шуи мон соослы, соин ик, эшъёс, мон малпасько, возьдаськоно ӧвӧл лыктыны адями доры, удмуртлыклэсь но возьдаськыны кулэ ӧвӧл, соин ик мон шумпотӥсько сомында, вот, ну, юрттӥсько но шуыса, ӟучъёс но тӥни юрттӥсько вераськыны, шедьтыны удмурт интервьюируемый адямиез. Вот такая взрослая жизнь Вероники Ваулиной. 17 мая «Недетские игры» с Ваулиной. Нет, нет.